Muszę się wam pochwalić. Chodziła pora lat temu po ogniu. A to było marzenie mojego życia. Zaczęło się to dość dawno temu, kiedy byłam w czasach w Bułgarii. Byliśmy w takiej miejscowości Nestinar, kaj kobiety w białych szatach bawełnianych chodziły nie tyle po ogniu, co po rozżarzonych do czerwoności kamieniach. To był taki krąg i one pierw się dziwały na to, jak tam się to ognisko poli, bo na tych kamieniach rozpolili sosnowe drewno i jak się te kamienie rozgrzały, to po tym zamietli i te baby chodziły w kręgu dookoła, pomaluśku se tuptały. Taką cechą charakterystyczną tego był dźwięk piszczałek, taki bardzo monotonny, który towarzyszył temu chodzeniu. I od tamtego czasu całki czas myślała, po jakiemu im się nic nie stało, że tyle od tych rozżarzonych kamieni były te szaty, one się nie zajęły. Często jak my robili ogniska i człowiek się ino nachylał nad tym ogniskiem, to mu się rzęsy opolały. I zaczęła ta historia tropić. Pokazało się, że w Indiach też chodzą po ogniu, że kopią rów i w tym rowie wykładają drzewo, zapalają te drzewo, jak już jest tego żaru sporo, taką grubą warstwa, tak do pół metra, to wtedy chodzą. Niektóre się polą, niektóre nie. Był taki naukowiec, który w latach chyba 30. postanowił udowodnić, że to jest nic takiego, że to nie jest żaden trans. Pod kasą galoty też przeszedł, mimo że nie był w żadnym transie ani niczym takim. I tak mnie to ciągło dłużej, no o tym czytała, myślała. Potem były takie show w telewizji, i straż pożarna przyjeżdżała i tam baba płakała, bo się boi, że ona to do chłopa zrobi, po ogniu przejdzie. I kiedyś, jakże wracała z siłowni, bo się nie myszczę, ja nie tako, co siedzi przed telewizorem i seriale ogląda, koleżanka, co mnie odwoziła, mi padło, pojechałaby chodzić po ogniu, ale nie mam z kim. Jego do miasta bym pojada. To było pora lat temu nazad. I to się nazywało wakacje z jogą, bo weekend z jogą, 4 dni. I przez to się my tam pojechały, Jura Krakowsko-Częstochowsko, grupa ludzi no tak zróżnicowanych, tak różnych społecznie, wiekowo, po prostu to było coś niesamowitego. I para małżeńsko, co na drugi dzień po tym chodzeniu do Irlandii jechała na rok, i ktoś, kto robota stracił, ktoś, kto uwdowiał. No każdy tam jakby ten swój problem chciał spolić. I co tam było? Każdy dzień my mieli o 6 rano bieg po lesie, o 6 rano to jeszcze na drugi bok przewracam, ale lotałach po tym lesie, wcale mi się nie podobało. Po tym wegetariańskie jedzenie za schabowymi, już nie. I pora godzin jogi. No, my tam na ta siłownia chodziły, to my tam były dość sprawne, zwłaszcza ta moja koleżanka, trenerka. I w niedziela wieczór, to było przesilenie z 23 na 24 czerwca, mieliśmy takie spotkanie, nie, takie przygotowujące, psychiczne do tego chodzenia po ogniu. I on się wspomniała taką rzecz. To jest fakt, że kiedyś chłop w Ameryce zaczasnął się w chłodni i on w tej chłodni umarł z wychłodzeniu. Rzecz jednak w tym, że w tej chłodni było plus 12 stopni, bo ona była zepsuta i wyłączona, a on o tym nie wiedział. On miał tak w mózgu zakodowane, że tam jest zima, że tam jest minus 20 stopni, że przedstawcie się, jak go tam otwarli, to on miał odmrożenia, tak choberychtych tam było minus 20 stopni. I ta historia opowiedziała.
No i ten trener go do richtig, bo pani racja, richtig tak jest, że człowiek musi po prostu pewne rzeczy zablokować. No musi. Przyszliśmy o 8 wieczór na polana, już było nastrojone pełno drzewa sosnowego, bo sprawdzała, i rozpalili wielkie ognisko. Przyjechali takie bębniarze, w tym jeden murzyn, które nam rozdali instrumenty i one cały czas bębnili na tych bębnach. My też mieli się wybrać własne instrumenty, bo oni cały miech tego przywieźli i też grać. I tak my grali od tej 20 do 24. 3 baby nie, one klachały. Ja się myślę, ciekawe, czy one też przelecą, a może się poparzą. No i potem o tej 24, czyli o północy, rozgarnęli te węgle na taką długą drogę. Ona tak według mojej oceny miała 16 metrów. Tak okazik szeroko, gdzieś 1,20 m. I mieliśmy lecieć. No i tak. Ja do wszystkich posłała SMS-a, żeby dochodzić po ogniu, ale że się wystraszyła. No, że mnie gańba było, bo na drugi dzień się mnie będą pytać, jak było. Cygańci nie poradza i co im powiem, że się wystraszyła. A jeszcze ten trener no padał, że my, jak będziemy lecieć bez ten ogień, to my mamy wszyscy tak wrzeszczeć, żeby my całe te problemy wywrzeszczeli. No i ja się ustawiła na końcu rai, bo się boła. Ta moja koleżanka, ta trenerka padła, ja nie leca, ja to pieprza, no powiedziała gorzej. Ja mu na drugi dzień trening, jak się poparza, to nie będę zajęć prowadzić. I ona się cofła. A ja 22 SMS-y do znajomych, nie? Wszyscy mi tam już pisali, niech moc będzie z tobą. I one zaczęli lecieć i tak wrzeszczeli, ja się myślę tak. Albo one tak wrzeszczą, że się poparzyli, albo one tak wrzeszczą, bo oni im kozą. One przelecieli, wszyscy swoja kolej, a ja stoję, nie? I ten trener mnie tam wyszukał, go no, pani taką mądrą była, tak nam pani tłumaczyła o tym, jak pracuje mózg, niech pani leci, nie? Po bosoku. I wiecie, ja się karłam pierwszy raz bez ten ogień, ale ten pierwszy, bo 3 razy przeleciała, ten pierwszy raz, że się tak bała, że przyznał się Wąterowski uczciwie, że trochę popuściła w galoty. I jak to było? To jest ciekawe. Zdawało mi się, że się porobiły w tym żarze szczeliny zimne i ja się też podzieliła na te szczeliny i Joleca między tymi ciepłymi, ale Joleca w zimnych. W odetchłach nic mi się nie stało, nogi mnie nie bolą. W jednym miejscu pod palcem mi się przykleił taki mały wągielek, to, że go wydubała. No i potem drugi raz to wzięła komórka, go do koleżance, zrób mi zdjęcie i ona się mnie pyta, było ci co go do mnie. No to ona też poleciała, mimo że ten trening miała i łobie my przeleciały 3 razy. Nic się nam nie stało. Chciały mi się oblec już zoki i szczewiki, a on nam go do tych hop, że nie. Że jeszcze mamy przez godzinę chodzić po piosku, po trowie, potem się mamy oblec te zoki, te szczewiki, nie myć, nie ściągać zoków do spania i dopiero rano umyć nogi. My już takie rozochocone, już była 1 w nocy, poszłymy jeszcze do dyskoteki. Wróciłymy o 4 nad ranem, o 6 zaś ten bieg po lesie, nie? Pamiętacie? I potem te zajęcia zaś, ale powiem wam, że ja się nie poradziła z łóżka zwlec, bolało mnie wszystko. Ale była ciekawa, co z tymi nogami. Nie poleciałam na ten bieg po lesie, ściągłam te zoki, umyłam nogi, a tam nic nie było. I no w tym miejscu, jak ten mały wągielek, to był taki chustyneczek, taką czerwoną plamka i nic więcej. Pytam się tych pozostałych, stało się wam co? Nie. I wiecie, ja tam jest daleko od tego, co by w czary wierzyć, albo w jakieś tam stany umysłu. Myślę się tak, ja na przykład strasznie mam rada gorki tej i jak ja go pija ze szolki, to ją poradza trzymać palcami ta szolka, czubkami i pija ten tej łyk po łyku gorki. I poradza soki gorki tej wypić. I nic mi nie je. Myślę się, że jak my lecieli bez ten ogień, to ten krótki był czas styku
z tym łogniem, ale jeszcze ten węgiel drzewny, co powstał z tej sosny, on jest złym przewodnikiem ciepła. I to wszystko razem, ten szybki bieg, ten krótki styk, plus te złe przewodnictwo spowodowało, że my się nie poparzyli. Zwłaszcza, że z nami tam była grupa w tym samym hotelu, na jakimś szkoleniu, kiero to chłopcy byli, to one się po skałkach spinali, a całki wieczór próbowali, czy gorzoła jest dobrze schłodzono. No i one się powinni tam zapolić, bo było ty gorzoły, co ją wypili. A im się też nic nie stało. My potem też się poszły dziwać z koleżanką na te ich nogi i tam też nic nie było. I wiecie, chciałabym to jeszcze drugi raz spróbować.